Corby Students Association wale Thihek Pen KSA Langmili Branch Pen Chipatro Piponsi Langmili L.P School along HSLC HS lapen degree satlang ki untang atumapan karchupon. Atumi bosi keceklo ni pai hini arni Corby Students Association Langmili Branch Pen Chipatro Piponsi Langmili L.P School along HSLC HS lapen degree satlang ki untang atumapan karchupon. Ahoklo Havar hapat kaching thurji plotang te toklang ke thek pensi paching thurunji. Lasi nono wikimia tumapan toklanganat aninge parung dun lapen aninge pathe duna kenang sot pu pensi karbilo charlia song langmilia rotum pen patra piponsi vosik nipai hiniarni langmilia havar pen HSLC HS lapen degree satlang ki unduna tumapan langmilia L.P school along karchupon. Karbilo charlia song langmilia rome pu jensing rong parpen kachapahem pu pon me long lumbajong MSc Johnny Tibong karbilo charlia song tiripi me pu merjenkro Dun mai pu budho terang Difu District Committee chun bang Nelson Timong Ratsai klembang pu hukum sing teron Langmili rong sar lapen rong rat tum chitong dunsi laso karcho me long RDP do Piklo kalau dak Langmili hawar long pini jasemet pet nilutum dak Langmili hawar long isi ning rong meme abirta long nilutum dak kadu ko ve rong krener kep arat do sami rong krener kep arat angpong pen nilitum kapap hin nai area lo posi nilitum ahin ben kai ke seta methang ahin ben seta je hok pon lo thuria phansi la bangso song pina pot hala bangso long bangke nilitum bangke RD pipon beke pa RD pipon bom ke nilitum ningkan hini prang ben nilitum council ben chingbai du la bangso teng ben si non bangke dengpon lo la non ke bang jia ni science stream same hola dak paklang pun po la bangso bangke niltuma bertalong lo la pen la son college tame non kim rang pon bom lo ke tanglo pusi non berta bang long tu so to choropa lo nalitum media hin pen ini nalitum anasai ang deng do anstame niltum non dak langmili havar langmili L.P school asai malong nilitum matric la pen high secondary la pen BE pass la son thom han karcho do so long na tum media pen ladak na chetong nun thek pot nili langmili president hin penal tum han surya kardom pipa jirlo lasi nili ale tum ha chuning rilo lam than thepra nili tum labang sok ke manga bangke lapulo nili tum 2013 14 ba plus 15 loke ave 16 ben an bangke nilta 2017 ben sin nilta modern school metric pass lo lasu ban nil tum bang hini bat ke pass dun stamin non bangke 2024 abangke total pangrum pet pen metric la pen high secondary pass la pen TDC pass atum bang ko truck ana aphailong poniklo basi nile tum non ke bang jilang stame nili ladak langmili KSA a president iglo polangli indra rong hang pibang ke lage secretary lo nilemen thare jensing rong phar nili non da president se khibom lo lasi nile tum la ansu se non ove kimia tum phando anstame nile tum la puson muning is systeme lason metric ke pass atum high secondary pass tum BE ke pass tum handa niltum karcho ponji phan nilitum langmili KSA branch a president a secretary pendang lok gangbura ladak central committee a secretary president pendang lok regional chingrum pet penilitum lapusona thak a program mate lapusona thak karcho ponji phan nilitum keng kam kachi yor pen nilitum du thip thak thip ji lasin non ke bangji langsta me metric ke togi phanda me non dulo secondary togi phanda dulo banon class 8 class 9 class 10 non lekarchu chaji pugali ke bangji langstami nili archu vekji latum phan un an nili tabor iji lapen dak chitong rapet lapen isia good news lapulo nili tumlong alangli asayang deng do an sitame alangli ili tumlong ka chinghon nai lumba jong em isi sar juni timung stame alangli nang chitong dun alangli jumisen pen alangli bangso nili tumlong nang cherab dun sonsoni nang cherab dun alangli phanta nili langmili president hin pen alang phanchuru par piglo alasanak taxi nilitum longstame central committee mirjeng crosar tame nachi tongdun lapen vice president alangli bodho terang do lapen nilitum dak langmili GB pendanglok SGB dhonsing terang alangli tanachi tongdun lapen don maker pendanglok member do ananchi tongdun ningarong pigan lasinon ke wangji langstame nili lapuson akam ke meke ponje phanse nili non nili KSA chithe pading nang lapen KSA anse khayamor bunchi paching thorna bu pen nilam the lapan nili than ben sina tuma thengno long laming toni kabu kardong
Staff reporter Govind Tiso report, North Kabilai.